Nah, pengalaman yang luar biasa sanak, bamalam di Binuang, di puncak Binuang, dinginnyo luar biasa. Kawan-kawan kito Bang David mengarah ke bawah lah sanak ah. Sabana dingin. Jadi kalau kawan-kawan Ah, dari lebih dingin dari baru Alahan Panjang kato baliau di siko pagi. Onde galak kau dah sanak. Bagi yang kamari, yang ka mancubo malam siko, sebaiknyo persiapkan diri dan bawa jaket yang memang proper bana sanak, yang memang pas untuk daerah dingin. Kalau bisa salimuik taba sekalian sanak. Ha. Nah, Pak Haji, malai ka bawah lai. Baik, langsung ka bawah, Pak Haji. Pak Haji lari ka bawah sanak. Ha, itu saking dinginnyo. Ayolah, Pak Haji, hati-hati, Pak Haji. Dak kau dek Pak Haji dingin tu, panjang sanak. Ah, caliak lah, Pak Haji. Aduh. Ah, elok, Pak Haji. Siang hari tu, Pak Haji, tu ah. Ado matoari tu, Pak Haji, ah. Dak takau di Pak Haji tu sanak. Aduh.